Mahihiling sa video na ini ang kasulo na nagbungkar sa sarong-harong sa Barangay Zone 8 Bulan, Sorsogon, alas 7:28 ng pagkabangi ka nakaaging Biyernes, Desyembre 3. Napaglugaring kan mag-agom na sinda Salvador asin Antipolog Lipomeo, parehong senior citizens. Basado sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot din sumbong sa mga bombero kan Bureau of Fire Protection Bulan na haros sarong oras man nagtarabangan ngani mapalsok ang kalayo. Ang involved po nato, residential po na one story. Sini-concrete po siya. May parte na kahoy, simentado po. Daima na nai-record na nagadan sa insidente. Sa ngunyan, blanco pa ang otoridad sa kung ano ang kausa kaini. Saniyan po, on process po kami mag-imbestiga po kung saan nagsimula yung origin, kung saan po yung cause. Nag-iimbestiga po kami ng masinsinan po. Pagiramdom kan otoridad sa publiko, maging maikmat ng gad nga hindi mapiktimanin kasulo para sa mga baratang tatak Bicol. Mercury Barbacena.